رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد أجمعين. Dersa me Kur'an-ı Kerim Sure Muhammed ayeta 20 21 tefsira İmam Zemahşeri tefsira Keşaf. Allah Teala ayet-i kerimede ve yekulul amenu. Süleyman Cemal mikrofona xwe bigire deng dida. Mikrofona xwe bigire. Belê. Kerem kin. Bibêjin yahud dibêjin ellezîne amenu wan kesê ku îman hanîne lewla nuzilet suretun surekî yanî ayetekî surekî di heqê cihadê da di heqê savaşê da çima nazil nabe? فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال. جا وقتا ku were nazil kirin surekî û açıq net were zikir kirin tê da cihad herb رأيت الذين في قلوبهم مرض. Tê bibînî wan kesê ku di qelbê wan da nexweşî heye nîfaq heye yanzurûne îleyke dinêrin bi bal teva nezara el-mexşiyyi aleyhi min el-mewtî bi nêrtina ew ê ku êdî di dawiya ew ê daye di sekeratê da yanî baygınlığa mirinê êdî ku hatiye ser di sekeratê da çavê wî ewa ew dibin zoq dibin weka wan kesa wanê ku di qelbê wan da nexweşî heye ê wek wan kesê ku di ber mirinê da bin çavê wan ewa ziq li te mêze. Halbuki feewla lehum yani en ewla en baş wan re ew e ku فأولى لهم فويل لهم سيدي. He feewla lehum بمعنى فويل لهم yani weyl ji wan re be ezab ji wan re be. Belê. طاعة وقول معروف. أنا بجا جملة مستأنفة يعني إطاعت بكارانا قوتنا خوش بقوتنا خيرا لهم. أو دها خير تربجوان ياخد فإذا عزم الأمر وقتها أكو أمر كسم بو وإطاعة بكرانا يا قوتنا خوش بقوتنا فلو صدقوا الله لكان خيرا له. اگر کو بخدار الراست بانا يعني او تشتي کو بري دقوتن لولا نزلت سورة يعني بويار الراست بانا ايمان وان راست با درست با لكان خيرا لهم. ای خیر تر با شوان را جبه كنت قوتن و باشي جاكا آيات نازل دبو بالترس التميزات. جاء إمام كانوا يدعون الحرص على الجهاد. ادعاء كرن أو تأوكاوان حرصاوان تشوزوقاوان طلباوان كو أم دخوازن أم هرن جهادي. يعني في ادعاء ذكرن ويتمنونه بألسنتهم. بالزمان خوش دقوتن تمني ذكرن كو آيات جهاد نازل ببا وما جهاد بكرانا. ويقولون لولا نزلت سورة في معنى الجهاد. يعني كما نازلنا بسورة كده حق الجهاد دا كجبو أم أهل شركة حرب بك. فإذا أنزلت وقتا أكو هات نازل كرن هاتن أمر كرن دوي آيات هانه دا دوي سورة هانه دا بما تمنوا بوي تشتكو تمني بكرن بوي هاتن بدل كلامك مالك وأمروا فيها بما تمنوا وحرصوا عليه. يعني أو تشتكو حريص بون لساري دلخواز بون جيرا أو تمني دكرن وقت أمر هات كرن أمر هاتن كرن بوي قاعو وشق عليه. Li paş ketin, xwe li paş xistin û weşeqe aleyhim ji wan re zor hat, îja wexta ayeta cîhadê hat. Wesuqitû fî eydîhim weke em bibêjin per û baskê wan bi wan de şikiyan. Yanî destê wan bi wan de hat xwarê. Sist bûn, gewşek bûn, tirsiyan. Wek ayeta ku Xweda dibê, Felema kutibe aleyhimul qitalu iza ferîqun minhum yexşewnen nase, Alem ayetayî kexeşyetillahi ew eşeddu xeşye. Ew eşedde xeşye. Evet, ew eşedde xeşye. Felema kutibe aleyhimul qitalu wexta ku hat ferzkirin li ser wan sawaş, herb, iza ferîqun minhum wê çaxê grûbekî ji wan, Yexşewne nase, ji însana tirsiyan, weka ku ji Xweda ditirsiyan, yaxud daha zêdetirê ji Xweda tirsa ji Xweda daha zêdetirê wî ji însana tirsiyan. Dengê te çi wan? Muhkemetun yanî mubeyinetun geyru muteşabihetin. Wexta ku nazil bû ayetakî, sûrekî muhkem ku açiq, serîh, ku muteşabih nebû, teşbîh tê de tune bû, yanî la tehtemîlu wechen îlla wucûbel qîtal, ku ew ayeta hanê bê wucûba qîtalê ti menekî din lê nakevê. A wexta ayet kî ewa nazil bû, Ve an Qetade kullu sûretîn fîha zikrul qîtalî fehiye muhkemetun. Qetade gotiye ew sûrê ku tê de behsa herbê were kirin wana tev muhkem in. Yanî herb açix e û serîh e ji xwe. Wehiye ev sûre, ev ayetê ku tê de behsa Herbê tê kirin, hiye eşeddul Qur'anî alel munafiqîne, li ser munafiqa en tiştê zor ew e di Qur'anê de. Qur'an en tiştê zor ê Qur'anê li ser munafiqa ew e. Wala em lerizîn dîsa. A zêde kir. Ya. He Seyda. Wala em dilerizin. Ya. He em dilerizin. Aha. La deprem çê dîsa. Deprem devam e. Otere. Yarın o. Ka diyar e. Em dilerizin ha. Ya. He? Deprem? Kêm bû. Vallahi. Kêm bû ne wisa? He kêm. Ha. Wala ê jî li ba min diheje, ana saetê min tev dihejin. Diheje dev jê berde. Patron kî? Patron niye? Evet. Biraz devam bike biçe. Sakin olun. Peki. He? Hayır hayır. Cîran ew derî xistê biçe min nayê xwe. He. Sekin sekin. Ne wisa? Hmm. Belê. Xwedê me muhafize bike. Çi nabeno? Malba me sekiniye. Lerziye malba me ala sekiniye. Belê. Wala halala bînayê ket tev çûn xwe. Ne wisa? Tişkî nabe lo. Wala ev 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 sivik bû yanî ew qa tişkî giranê ku meriv. Qîle leha muhkemetun. Hatiye gotin ji van ayeta re muhkem çima? Lî en yan ji wan ayetê ku behsa qîtalê di wan de tê kirin tê gotin muhkem. Li'enne nesxe la yeridu aleyha. Nesx em sê heman. Na na ev ê ne çû ev ê çûne. Na na hene hene. Bele. لأن النسخ لا يرد عليها من قبل أن القتال قد نسخ ما كان من الصفح والمهادنة. Bele. Çünkü قتال nesih kiriye خوشگریه و anlaşma و artık muahede و قتال وانا جورته راد. Ha. Endi yani qital be tişkî nesix nabe. Ne qitalê وهو غير منسوخ إلى يوم القيامة. آه بله. وقيل هي المحدثة. قيل قلت محكم آية القتال محدثة شما نو پیدا دبن لأنها حين يحدث نزولها لا يتناولها النسخ. وقتا كن نو نازل دبن نسخ دوقن وان نابه نسخ ناگیشه وان يعني ناين نسخ کرن. بله. ثم پاشه تنسخ بعد ذلك بله. او تبقى غير منسوختي. بله. یا پاشه تن نسخ کرن یا جی غیر منسوخ صد سکنن يعني حكم وان دوام. بله. وفي قراءة عبد الله سورة محدثة قلت يشفى عبد الله بن مسعود صفد دي. بله. وقرئ فإذا نزلت سورة وذكر فيها القتال نزلت نخوان نات هنك يجي بفيها هو خواندنا ببنا فاعل كي خواندنا على البناء للفاعل ونصب القتال. قتال كرنا مفعول وشاغل. Evet. الذين في قلوبهم مرض. او کسی کت قلب واندان نخوشی هي النفاق هي فمن الذين كانوا على حرف غير ثابت الأقدام. يعني لسر کنارکی کن نگه وان ثابت ننه. يعني ایمان وان ساغلم ننه. اما دوین اما تشکی چه به گری فتن. نظر المخشي عليه من الموت. ما قو ينظرون إليك نظر المخشي عليه من الموت. أي تشخص أبصارهم كم بوان زوق دبه جبنا جترسي وهلعا جتدرجين بوني وغيظا جكيني كما ينظر من أصابته الغشية عند الموت. وكاكو دنيرا او كو إصابة ويدبه بايدنلغ چعب بزوقي وقت مرنده. وقت مرن دقرا سري او جوصا شعبي بالزق دبه. شعبي وصا زروق دبه ولا جيكي ديك دمينا و ساكنة مزاد. فأولى لهم أولى وعيد بمعنى فويل لهم ويل جوان رابع. من وهو أفعل بمعنى من الويل. أولى جباب أفعل بمعنى ويلي. من جويل أفعل أفعل ويلي. من وهو القرب بمعنى نيزك يعني ويل نيزوان به. من هو الدعاء عليهم بأن يليهم المكروه. يعني دعاء علي لسروان يعني ما في وصا خدي بلاوان بدوان خدي يعني او تشتك ناخذ ورا سريوان ويل جوان عين عين من طاعة وقول معروف كلام مستأنف أي طاعة وقول معروف خير له. يعني اگر اوابا يرترب جوان را من وقيل هي حكاية قولي. ما نكجيب بها هو معنا كنا قلنا أبيا حكاية قولي وانا يعني وان أصابوت يعني قلت طاعة وقول معروف يعني شو طاعة وقول معروف يعني وان أصابوت يعني أم قلتنا قنجير يعني أمرنا يعني بشتكو فيها هاتية آيات أوها نازل بيها تشتكو كل ما جي جمتش طاعة وقول معروف. يعني أمر ما كرنا ما تشبه طاعة وقول معروف. من وتشهد له قراءة أبي مقول قول وانبيا. Yeqûlûne ta'atun ve qewlun me'rûfun Ubey bin Ka'b jî ewa xwendiye. Demek ew wisa wê manê jî tê yanî ha. Men. Ne? Hatay'ın bilmem hangi ilçesinde 6.4 büyüklüğünde. Oo. Wala ew jî birê. Loma me hîs kir. Belê. فإذا عزم الأمر أي جد وقتا ku ew tişt gerçekleşmiş bû hat meydanê. والعزم والجد لأصحاب الأمر yani emir bixwe nayê meydan yani أصحاب الأمر gava ku kesinleşmiş bû li ser wa وإنما عزم جد يسندان إلى الأمر إسنادا مجازيا. Tabii tabii. Ne wisa? Rast e. فإذا عزم الأمر emir qesd kir yani xwe emir diya qesd kir na? Azmi ve isnadeki mecaziye. Belê belê. ومنه قول تعالى إن ذلك لمن عزم الأمور. Tabii. Yani halki azm na isnad kirin bal emri ve mecazen. Belê belê. فلو صدقوا الله فيما زعموا من الحرص على الجهاد eger ku di wê hirsa xwe da li ser cihadê wê ew gotina ku digotin Belê. Ew di wê de rast bana ew ya jî فلو صدقوا في إيمانهم ya îmana wan de siqintî tineba nîfaq tineba Rastgo bûna. rast bana وواطأت قلوبهم فيه ألسنتهم eger qelbê wan jî muwafiq ba ji bo zimanê wan ew bi zimanê xwe digotin لولا نزلت سورة محكمة Belê. Qelbê wan jî eger ku bira usa ba لكان خيرا. Ji wan bixêrtir biya. Seyda bes xwezî. Evet. Ne şêwe jî Bes na.